Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио дзыргӏвчва. Араъа хӏытшгӏва радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Йахьчӏва йшвзадгӏагылыз радионатра абанк уысква йырзынарху гӏвгӏвыракӏ йырзалхӏхитӏ, шварыздзыргӏвы ауат. Дзачӏвыйа швара швбанк картаква йрайшварацуа, йшпарайшварацуа ауат? Абанк карта йту ахчаква гӏаугъычырныс рыцӏа йбаргвыпӏ ахчаква абагӏвча йгӏатухырныс ацкӏыс. Агауаса йаъазтынгьи ажьагӏвчва атехнология шӏыцква ддырдыритӏ, ауат абанк картаква рцӏапхатӏыгаква рчпауа тшырбжьатӏ. Швбанк карта йапщылу йзапш информация ачвгьахагӏвчва йыртахъу? Ачвгьахагӏвчва швкарта реквизитква ртахъыпӏ: акарта номер, ауи зчӏву йыхьзи йтдзахьзи, ауи азанкъвга йауа, акарта злауырхъвыхуа акод, акарта анахьани ахъата йану ах-цифракӏ, апин-код, ауи йаццауата СМС-ла йгӏайуа акод рдырра атахъыпӏ. Швыла йгӏацӏажвыжь швара атукан йа акафе швыгӏвназшва. Цвгьахагӏвыта дгӏацӏцӏырныс дауаштӏ ахвгӏахвтырта нхагӏвы, официант, акассир йа атигӏвы. Ахв анутиуа убанк карта сурат гӏахъырхта йатахъу агӏарбараква, акарта номер, ауи ацӏанкъвга йауа, ауи зчӏву йыхьзи йтдзахьзи, ауи ангӏахъурышвтра йану акод гӏаддырдырра, уадыргӏвана ауи акартала интернетла ахв ртирныс. Ауи гӏанымшара ахъазла йчпа ачӏвыйа? Акартала ахв анушвауа укарта уылапш йыцӏумщтын, апин-код антауцӏауа заджвгьи йумырбан. Йгӏвбахуа сценарий. Швара атерминалла ахв швтийитӏ, ауаса ахв гьшвзытиуам. Акафе апны официант апос-терминал швызгӏайгитӏта швара ахв швтийитӏ, ауаса ауаъа официант йгӏашвайхӏвитӏ швара ахв шшвзымтийыз. Ауи дгӏашвыхӏвитӏ апин-код йатаркӏвах йташвцӏарныс. Ауи швара гӏварапӏ швара швыхъазла. Йауа швхӏвузтын, закӏы гьазхӏвуам швара гӏван ахв швтийырныс. Ауи гӏанымшара ахъазла йчпа ачӏвыйа? Ахвква шшвтиуа гӏазхӏвауа СМС хабарргага ашӏашврышв. Ажваламкӏва швахӏвата ахв шшвзымшваз гӏазырбауа ачек гӏарыквшвх. Атерминал йанакӏвызлакӏгьи ауи апш чек гӏаунатитӏ. Йхпахуа сценарий. Швара акартала ахв атира архъвыхра змам системала ахв швтийитӏ. Акартала ахв атира архъвыхра змам системала ахвла хъвахъасракӏла зынзаджвыкӏ акарта анахьурысра йутийырныс уылшитӏ, йшвтиуа ахв йбергьльу алимит йанахъымсуа. Ауи агӏан апин-код тацӏара гьатахъым. Ауи агӏан ачвгьахагӏвчва акарта йту ахча тырхырныс ауаштӏ атерминал рсумка йадырцӏарквын. Йчпа ачӏвыйа ауи гӏанымшара ахъазла? Швара йшвымдыруата швахча тырымхра ахъазла швкарта абанк картаква йырзалху атара йтата йынкъвыжвга. Ужвы швыла йгӏацӏажвыжь швара абанкомат швадзхъагылазшва, акарта швахча гӏалышвхырныс йа йалашвцӏарныс йшвтахъыта. Акарта реквизитква, аномер, ауи зчӏву йыхьыз, йтдзахьыз, ауи ацӏанкъвга йауа, ргъычра айхӏарала йызлакӏвдыршауа абанкомат скиммер аквыргылра акӏвпӏ. Йазалху ргӏапсрапӏ ауи. Ауи акарта амальхадис швахӏва агӏарбараква алагӏахъырхитӏ, апин-код агъычрагьи рылшитӏ абанкомат апны йцӏакӏу акамера йа йаквдыркӏуа аклавиатура гӏадрысабапитӏта. Аклавиатура мцкӏы рейшата аоригинал клавиатура йаквдыркӏитӏ, йара абанкомат уызквхӏвауа аквцӏа акӏвпӏ йыздзыргӏвуа. Швара йара гвы ашвымтнысгьи ауаштӏ ауаъа йакӏвым закӏ шыншауа, ачвгьахагӏвчва йыргъычыз агӏарбараква гӏадрысабапта швкарта копия рчпарныс рылшуштӏ. Швшпапшӏагылра атахъыйа ауи? Аскиммер йалшауа амархадисчва хӏва йану агӏарбараква ргӏахъыхра акӏвпӏ, ауаса ауи йгьалшум йазалху ачип агӏарбараква гӏахънахырныс. Йшвырхъвых абанкомат. Йгьадгаламма ауи йара йачӏвым аргӏапсраква. Аклавиатура аквпшырала йдашазара гьатахъым, йгьатахъым ауи кацара. Швара апин-код анташвцауа, йхвиту швнапӏыла йанакӏвызлакӏгьи аклавиатура хъыжвгӏва, заджвгьи ауи шизымбуш апшта. Шващтазла абанк хъвшараква руацӏаква йрыгӏвнагылу абанкоматква гӏашврысабапырныс. Ауат запыт йдырхъвыхитӏ, даргьи рыцӏа бзита йырхчитӏ. Рахӏа йбзиу абанкомат пхьынцӏыгӏва хӏва йызпхьауа аклавиатура йазалху аргӏапсраква зму акӏвпӏ. Ауат клавиатура мскӏы йгьузрыквыркӏуам, баргвыпӏ апин-код архъвыхрагьи. Ужвы йъакӏвызлакӏгьи йыншарныс ауаша асценарийква хӏырлапшпӏ. Швзагӏа йахьыла йгӏатыцӏыз гвыгӏвмыгӏвра гӏауылазцауа а-СМС хабар ргага йа телефонла ачважвара. Йжвымдыруа номерла швзагӏа СМС швзыгӏайщтитӏ йа телефонла дгӏашвачважвитӏ. Ауи йгӏашвайхӏвитӏ арыцхӏагӏа дшалашваз, ласыта ахча шитахъу, ауыс зкву гӏашвайхӏвырнысгьи заман шйымам. Ауатква ангӏаншауа, йкъвльейым азаман анакӏвшауа ажва хӏатырла уахъынла акӏвпӏ. Ауи уапшӏагылырныс шпатахъу? Швымгвжважван ахчаква швтйырныс. Ацӏыхъва швтагыл йгӏаншаз гӏашвшвырдырныс. Айчважвара ауыраква йрылалырныс ачвгьахагӏвчва йгьырмурадым. Ауыс зкву гӏашвшвырдырныс швылымшазтын, швзагӏа телефонла швйачважва йгӏашвшвырдырныс ахъазла, ауи йакӏвуи йакӏвыми швара телефон йшвызгӏасуа. Абанк ахьыла йгӏатыцӏыз ахабар мскӏы. Йшвымдыруа номерла швара йгӏашвадзитӏ СМС хабарргага. Ауи йшгӏанахӏвауала, швара швкарта агӏарысабапра шашӏардрысыз а-СМС апны йгӏарбапӏ ауыс зкву злагӏашвшвырдыруаш аномер. Телефонла ауи аномер шванасра швара шврыквшвитӏ абанк ашварагӏварадара йахъпшылуа акъвырльыкъвхырта мскӏы. Телефонла йангӏашвачважвауа ажьагӏвы швара йхъашвйырцӏарныс дащтапӏ швкарта агӏарбараква ауат йрашвхӏвырныс шатахъу, йа шваргван йаъу абанкомат швазцата аоперацияква акӏвшвыршырныс шатахъу. Ачвгьахагӏвчва рунашва швырхъйарыквын, ауат швкарта йызталуа йшвчпуштӏта, швахча тырхуаштӏ. Йшпатахъу ауи швапшӏагылырныс? Телефон швамсхын, апхъапхъа йгӏашвшвырдыр тамамта абанк акӏвызтын телефон йшвызгӏасыз. Абанкдзаква йшырцӏасхаз апшта, йара номеркӏла йгӏарщтийитӏ ахабарргагаква. Ауи акӏвымкӏвагьи швара швкарта йаныпӏ абанк швызларабадыруаш ателефон аномер. Ауи аномерла телефон шваста йгӏашвшвырдыр швбанк карта агӏарысабапра ашӏадрыси ашӏадмырси, йа рыцӏа аргваныта йаъу абанк анхагӏвчва тшырзынашвырха. Акъральыгӏва структура ахьыла йгӏатыцӏыз ателефон чважвара. Швара телефон йшвызгӏаситӏ Россия банк, апрокуратура, ахӏаквымхарта, азгӏвадарахчара аминистрра, афинансква рминистрра, анахьанат аструктураква хӏрыуапӏ хӏва йызхӏвауа ауагӏаква. Ауат йгӏархӏвитӏ, ажва ахъазла, азарар гӏащаквыргылхра ауыс, амедицина тицӏква йшвхвгӏаз рыхъазла компенсация ауыс, йа аэкстрасенсква руыс. Швызлагӏадыргвыгъаз акомпенсация йапщылата йгӏашвачважвауа агӏвычӏвгӏвыс налог, страховка, госпошлина агьиква швшварныс дгӏашвыхӏвузтын, швпаспорт агӏарбараква йа швбанк ареквизитква ауи йашвхӏвырныс гӏайхӏвузтын, ауи дштелефонжьагӏву кьангьаш гьалам. Йшпатахъу ауи уапшӏагылырныс? Ауат аунашваква швмырхъйан, закӏгьи ахв швымшван, швхъатачӏв информация рашвымхӏвын. Ауи здырра атахъу анхагӏвы ауи йдыритӏ, швара сальам швъа йа хабарргага швызгӏайуазтын. Швара Россия банк ареквизитква аныта апочтала сальам швъа швызгӏайитӏ. Ауаъа йаныпӏ ахӏаквымхарта йшщаквнаргылыз швара компенсация гӏашвдрдзарныс. Ауи ахъазла зномер гӏарбу агӏвычӏвгӏвыс ласыта швйабадырырныс. Ауи ласыта швйабамдыруазтын, акомпенсация къраль йачӏвхуштӏ. Абарауаса ачвгьахагӏвчва швара закӏ швчпарныс шваздрыгвжважвитӏ. Йшпатахъу ауи уапшӏагылырныс? Швымгвжважван ауи асальамшвъа апны зномер гӏарбу агӏвычӏвгӏвыс швйабадырырныс. Апхъапхъа агӏарбараква швырхъвых. Телефон швырзас Россия банк аофициал сайт апны йгӏарбу атшазынархараква йырзалху ателефон номерла. Асальамшвъа мцыта йгӏацӏцӏуазтын, ахабзахчара органква тшырзынашвырха. Швыгвква йырташврызла, Россия банк сальамшвъа ангӏанащтиуа, ауи интернетла йазущтиуа атшазынархара джьауап гӏанатхуата шакӏву. Анахьанат аномерквала йшвзыгӏарщтиуа сальамшвъаква йалкӏгӏата швпин-кодква рашвхӏвра, аоперация акӏвыршара шшваквразу швхъатачӏв гӏарбараква рашвхӏвра атахъыта йанызтын, ауи ажьара йапщылапӏ. Абар швара, ажьагӏвчва, швырцәызхчуш кьангьаш ажваквакӏ. Амобил банк ашӏарышвта швара йакӏвшвмыршаз аоперацияква швырхъвыхырныс. Абарауаса швара йшвылшуштӏ ажьагӏвчва ргвы йту ацӏахъ швтшырныс. Ауи ауыс апны агӏамта мгӏан домапӏ. Ахча щарда ансимшгьи йынкъвызгуа акарта йтасумрызлан. Швкарта Россия гӏваца апны йгӏашврысабапырныс йшвтахъызтын, ауи ауыс абанк анхагӏвчва йрашвхӏв. Зныбыжьла йнаскӏьахьу швзагӏачва йрашвхӏв ажьагӏвчва амаль къвлейта йгӏадрысабапуа йырмагӏну, йалкӏгӏата ауат ракӏвпӏ ачвгьахагӏвчва йалкӏгӏата запыт йыржьауа. Йчпара атахъыйа швара ажьагӏвчва шврыднагылуазтын? Швара швбанк карта ахчаква тырхызтын? Йъазашвылшауа аъара ласыта абанк телефон швырзас. Ауи аномер акарта ащтахьла йаныпӏ. Ауат йрашвхӏв швахча акарта йштырхыз, акарта агӏарысабапра ашӏашврыс. Абанк ахъвшара тшырзынашвырха, шврыхӏва ауат швсчет ауыс гӏазхӏвауа швъа аргӏвныс. Ауат ахӏварашвъа рзыжвгӏв ауи швахчаква златырхыз аоперация швшадымгылуа ауысла. Ауи ахӏварашвъа аэкземпляркӏ абанк амхӏвыргьи аквта йгӏащаквыжвыжь. Ахабзахчара органква тшырзынашвырхата ахӏварашвъа жвгӏвы. Абанк швара швахӏварашвъа мыш 50 руацӏа йалапшуаштӏ. Ауи адунейла ауагӏахъаква йырзацалу операциязтын, абанк швахӏварашвъа мыш 60 руацӏа йалапшуаштӏ. Абанк швахӏварашвъа йалапшта щаквыргылра нанауахвуаштӏ йшвчваладзыз ахча агӏащаквыргылхра йазынархата. Швара ашварагӏварадара амальква гӏашврысабапызтын, швахча швкарта йантырх амщтахь уахъыкӏи мышкӏи рацкӏыс йкӏьасамкӏва абанк тшазынашвырхазтын, швахча шгӏащаквдыргылхуаш швайгвыгъа йауаштӏ. Ауаса ачвгьахагӏвчва швара швхъатала швкод рашвхӏвызтын, йрашвхӏвызтын ауаса СМС-ла йгӏайуа код, ауи агӏан швахча гьгӏащаквдыргылхуашым. Йшвчпара атахъыйа швбанк карта швшвызырквын. Швджьыпква зымгӏва ахъшврыкшитӏ швбанк карта швазыпшгӏауа. Ауи йагӏвпан йыцӏашватӏ, зджьарагьи йгьшвоухуам. Швгӏай, йалхӏыргапӏ швбанк карта адзра афинанс лдзгӏараква швшазанамырцуш ахъазла йчпачӏву. Зымгӏва йрапхъата тамамта йгӏасшвырдыр швбанк карта шыдзыз. Йалныс ауаштӏ ауи швхъахьчва чгӏвычакӏ аджьып йтазларныс, йа швгӏазджвылцӏхыз атукан акасса йгӏаквшвжьырныс. Йапхъахауа аситуация: кьангьаш гьалам швкарта шыдзыз йа ауи шыргъычыз. Ауаса йанаъазара ауи акарта ауи ахӏата йгӏарысабапх йамуыхуата йчпара атахъыпӏ. Момызтын йалныс ауаштӏ ауи акартала ажьагӏвчва хвгӏачӏвыкӏ ахв ртирныс, йа ауи ахча гӏатырхырныс. Йапшым амальквала акарта йгӏарысабапх йамуата йчпа йауитӏ. Йапхъахауа амаль: йбылуа алинияла телефонла. Ауи зымгӏва йрапхъу амальпӏ. Абанк ласыта узларабадыруаш аномер абанк официал сайт йаныпӏ, рыцӏа йагъьпӏ ласыта абанк узларзасуаш аномер йшпасаркӏву умобил телефон йтауцӏарыквын, ауи лас уысквла йанатахъхара, зынла йшузгӏауаш апшта. Ацхърагӏара къвырльыкъвхара аоператор швпаспорт агӏарбараква, акод 10 йа телефонла йгӏащтийуаш СМС код йашвхӏвырныс дгӏашвыхӏвуштӏ. Ауи амщтахь ауи швкарта йгӏарысабапх йамуыхуата йчпуштӏ. Йгӏвбахауа амаль: амобиль аццарала. Ауи зымгӏва рацкӏыс ауыс ласыта йахъвтахъызщтуа амальпӏ, швара интернет швызлаталуазтын, аццарагьи швтелефон йтагылахьазтын. Ауи апны абанк карта йгӏарысабапх йамуыхуата йызчпауа аопция аъазтын. Йхпахауа амаль: интернет-банк апны. Ауи амаль къвлейпӏ швара интернет-банкинг швашӏарышвызтын, акомпьютер, апланшет йа интернет утал йызлауа асмартфон шваргван йаъазтын. Абанк сайт швхъатачӏв кабинет апны аопция акарта гӏарысабапра йамуыхуата йчпара аъапӏ. Швара йщаквшвыргылуа абанк швномерла йгӏанащтийуаш СМС акодла йшвырцӏабырг. Йпщбахауа амаль: СМС-ла. Банкквакӏ рпны СМС унашваква рсистема гӏадрысабапитӏ. Абанк аномер айшыс йазышвщтира атахъыпӏ акод 10 ажва ахъазла йгӏарысабапх йамуыхуата. Ауи йаджьауапта швара акод гӏашвазуштӏ. Ауи акод абанк аномерла йаташвщтихра атахъыпӏ. Ауаса рыцӏа йагъьпӏ йшпасаркӏву йгӏашврытамамырныс швбанк ауи апш цхърагӏара аннаршузтын йгьи код 10-та йгӏашврысабапра атахъу запшу. Йхвбахауа амаль: швбанк ахъвшара апны. Швара абанк ахъвшара аргван шваъазтын йа швтелефони швкарти шврыдзызтын, абанк ахъвшара апны ахӏвара швъажвгӏвы швкарта ауи ахӏата йгӏарысабапх йшамуа ауысла. Ауаса ауи ахъазла швпаспорт швымазлара атахъыпӏ. Швкарта йгӏашврысабапх йамуата йаншвчпара амщтахьгьи швара йшвылшитӏ швахчаква гӏашврысабапырныс. Швахчаква гӏалшвх йауитӏ абанк ахъвшара апны швпаспорт швырбарыквын. Швкарта ауи ахӏата йгӏарысабапх йамуата йаншвчпара амщтахь ахӏвара швъажвгӏвы швара карта шӏыц шгӏашвыртуаш ауысла. Йгӏвбахауа ситуация: акарта швпны йгӏаныжвижьызшва швгвыгӏвитӏ. Акарта гӏашвоухырныс швгвыгъузтын, ауи зджьара швпны йа анхарта йшщтӏу кьангьаш азгӏажвымгуазтын, швара датша амальквакӏ швчпа йауаштӏ. Йапхъахауа вариант: заманкӏла швкарта гӏарысабапх йамуата йшвчпара. Банкквакӏ ауи апш цхърагӏара гӏандыршитӏ, акарта гӏашваухырквын йа йатаркӏвах йгӏарысабап йауа йырчпитӏ. Ауи агӏан швара акарта шӏыц гӏапшдзгара йаквшврыдзуа заман гьалашврыдзуашым. Ауаса акарта цӏабыргыта йшвшвыдзызтын, ауи хгӏвах йауитӏ. Акарта заманкӏла йгӏарысабапх йамуата йчпара швылшуштӏ амобил аццарала, аонлайн банкла йа лас уысквла абадырра оператор йцхърагӏарала. Йгӏвбахауа вариант: операцияква зымгӏвала аноль лимит щаквыргылра. Акарта нхауазшва йаъапӏ, ауаса ауыла кӏарухвгӏа йа ахчаква датша счеткӏ йалацӏа йгьауам. Операцияквала аноль лимит ащаквыргылра уылшитӏ амобил аццара, аонлайн банк йгьи абанк ласыта узларабадыруа алиния рпынгьи. Ауи амщтахь сгвы тынчта скарта швазыпшшарныс йауитӏ. Бзипӏ йшпасаркӏву, сбанк апны йгӏасшвырдырырныс, заманкӏла йашӏарыс йауашма скарта гӏарысабапра, йгьи ауи алимит швпсахра момкӏва йгьамуашма? Сбанк ауат аопцияква амамкӏва йгӏацӏцӏуазтын, ауи агӏан швуыс зкву бзита швазхъвыц. Йщаквшвыргыл, швкарта ауи ахӏата йгӏарысабапх йамуата йшвчпуш момкӏва йшвымчпуш. Акарта гьгӏашвмоухтӏ, ауи гӏащаквыргылхырныс швылшушма? Швкарта гӏашвмоухызтын йа ауи зпщылу асчёт ахъахьлагьи йгӏашврысабапырныс швтахъызтын, ауи гӏащаквшвыргылхырныс атахъыпӏ. Йапшым абанкква рпны ауи ауыс мшкӏы йгӏашӏарышвта жвамшкӏдза йакӏвшитӏ. Ахӏвара швъа жвгӏвы йауитӏ абанк ахъвшара йа аонлайн-банк апны. Банкквакӏ рпны акарта гӏащаквыргылхра сом 100 йгӏашӏарышвта йгьи ауи йайхӏата йазутира атахъыпӏ, ауи ахв акарта аквпшыра йапщылапӏ. Акарта шӏыц апхъала йаъаз асчёт йапщылазлуштӏ, ауаса аномери апин-коди шӏыцызлуштӏ. Апхъала йаъаз асчёт гӏашврысабапырныс швтахъызтын, ауи йалу ахча гӏалшвхта абанк ахъвшара апны йгьи ауи хъыжвгӏвах. Йахьчӏвала акарта уыцынкъвумгаргьи ауитӏ. Асмартфон ацхърагӏарала ахв ути йауитӏ. Ауи гӏадырсабапитӏ абиометрия идентификация, ауи рыцӏа йагъьта йырпхьадзитӏ апин-код йа СМС-ла акод рацкӏыс. Швара псарчӏвы злашвыквыз швкредит карта швчвыдзуазтын йа ауи гӏащаквшвыргылхырквын рыцӏа йагъьпӏ. Акарта шӏыц агӏащаквыргылхра адзакӏвшауа азаман швпсарчӏвы абанк ахъвшара акасса апны йшвшвах йауаштӏ. Йшвчпара атахъыйа швара швкарта агӏарысабапра йамуыхуата йшвчпара швахамдзаскӏва, ажьагӏвчва ауи йту ахча тырхуазтын? Ауыс швнамкӏгӏамкӏуата йахъвтахъышвщтуазтын, йшвчвыргъычыз йгӏахъыншвырхӏвыхырныс закӏы гьазхӏвам. Швкартала ажьагӏвчва йакӏвдыршаз аоперация йазынархата протест ашвтырныс йауаштӏ. Ауаса ауи швчпара атахъыпӏ абанк ахьыла аоперация уысла ахабарргага ангӏашвайдзара амщтахь, йащтагӏайуа атшын ацкӏыс йкӏьасамкӏва. Ауи швахадзузтын, абанк швахча гӏахъыннархӏвыхуаштӏ. Цӏабыргыпӏ, ауи апхъала абанк йщаквнаргылра атахъыпӏ швара ашварагӏварадара хабзаква шмыгӏвхъвжвымгаз. Ажва ахъазла, швара швхъатала ажьагӏвчва йшрашвымхӏвыз швкарта агӏарбараква йа апин-код швкарта йшаквжвымгӏвыз. Ауи аинструкция йауацӏыхта йгӏашвауа йауаштӏ йшвчпара атахъыйа швбанк карта йту ахчаква швчвыргъычуазтын хӏва йызхьзу атекст апны. Йшпатахъу швкартала операцияква зымгӏва швырхъпшылырныс? Ажьагӏвчва швахчаква швчвырымгъычырныс ахъазла акартаквала операцияква зымгӏва швырхъпшыл. Абанк йаборчпӏ ахабар швнардырныс ауат аоперацияква зымгӏва руысла. Абанки швари швангӏалра йаныпӏ ауи швара ахабар гӏашвнардзара ахъазла йачпауа. Зымгӏва рацкӏыс йагъьпӏ СМС-ла ахабар гӏащтира. Ауи агӏан швара зынла гвашвтуаштӏ швахча датша заджвы йштихыз йгьи ласыта йшвылшуштӏ амальква нашвахвырныс. Ауи акӏвымкӏвагьи датшагьи хабарргага квпшыраквакӏ аъапӏ. Абанки швари йшвызбжьу ангӏалра ауат гӏарбазара атахъыпӏ. Акартала аоперацияква зымгӏва швырхъпшылырныс швылшуштӏ швара амобил ацӏцӏарала йа аонлайн-банк апны. Абанк ахъвшара апны йаншвтахъу йшвылшуштӏ швара швсчёт ауыс зкву гӏазхӏвауа ашвъа гӏарыквшвхырныс. Швкарта швчвыргъычуазтын магӏны амапӏ йцӏыхъвахауа операцияква зымгӏва швырхъвыхырныс. Швара швгӏарыззыргӏвытӏ абанк ауысква йырзынарху гӏвгӏвыракӏ рыщатала йадагӏгалыз хӏрадио натра. Хӏара хӏытшгӏва радио натра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.